Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le k'awꞈ gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ liˇ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaꞈ la chehˇ oˬ ceˇ. Aˉ nyi leh aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ ceˇ daˇ awˬ mehˍ tehˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ 10 naˍ riˍ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maiˬ สะพานนวรัฐ awˬ hawˉ hpawˇ iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taˆ la ve k'awꞈ tehˆ g'a ve chaw 3 meˆ le 83 เซน hk'e k'awꞈ taˆ la ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ haꞈ yuˬ g'a ve chaw 4 meˆ 20 hk'e ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tuˉ k'o 4 meˆ 20 maˇ gaˬ la heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ taˆ la ve vaiˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le naˍ piˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh chi teˇ hkui le naˍ piˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ faꞈ loˬ k'oˆ ve naˉ le a laˬ taˍ nyiˉ ve chi teˇ hkui k'awꞈ taˍ chuˇ oˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ a ve Ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ pawˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o mawˇ teˇ hpaˍ haˆ k'awꞈ gu tehꞈ ceˇ mehˍ. Le mawˇ haˆ chiˇ taˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ le ha pa suhˉ awˬ nyi mvuhˇ hteˇ la hpawˇ awˬ lawn k'o, nuˇ awˬ ceˇ daˇ awˬ meh tehˉ awˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ lonˉ yaꞈ la ve ngaˬ hui Ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi a nyi ve law k'o, 4 meˆ 95 hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ chehˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le mawˇ teˇ hpaˍ haˆ chiˇ gu mehˍ. 1 naˍ riˍ ve awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e 10 se hk'e taˆ la chehˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tehˆ nyi kuiˬ awˬ ti naˉ le naˍ piˇ g'uiˬ cuˬ สะพานนวรัฐ awˬ hawˉ hpawˇ tehˆ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ 3 meˆ 83 เซนติเมตร k'awꞈ taˆ la awˬ lawn ceˇ. Le vaiˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Naˍ piˇ g'uiˬ nyiˉ ehˍ nehˆ te leh k'awꞈ yaꞈ la chehˇ oˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ le haˆ chiˇ taˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Le mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo haˆ gu tehꞈ ceˇ. Hk'e k'o le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ แม่ริม แม่แรม hpawˇ chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ haˆ chiˇ taˆ loˬ k'oˆ ve yoˬ. Le iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ oˬ ceˇ. Nuˇ awˬ ceˇ daˇ hpawˇ ve meh tehˉ hpawˇ ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ naˍ piˇ g'uiˬ awˬ te cuꞈ daꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw, le chi teˇ hkui naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, Ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ kaꞈ nuˇ awˬ ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ miˬ paˆ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า ช็อต pehˍ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te leh g'a faˍ cawˇ ve leh le aˬ miˍ ไฟฟ้า yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve law mehˍ. Le hk'e k'o peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ jaw ve awˬ te teˇ hpaˍ teˇ kaˬ le le kaꞈ mawˇ haˆ chiˇ gu ceˇ mehˍ. Le chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ tawˇ kuiˬ hkui aˬ mehˇ ngaˆ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ siˆ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ kaꞈ hpehˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lehˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le taˆ la tuˬ ve 4 meˆ 95 se hk'a gaˬ taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ chaw 4 meˆ 20 ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. 4 meˆ 20 awˬ leuˉ k'ai laˇ ve law k'o, le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve g'uiˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lawˬ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ biˇ siˆ tawˆ e ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ awˬ te kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ mehˍ. Le chi kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ tcuhˇ tcuh ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le chaw awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.